Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini saya akan sharing kepada kalian bagaimana caranya mencuci tangan yang baik dan benar. Keep me safe, and I'm on my way. The black moon is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. Lo siento mucho, pero me voy, porque a tu lado me di cuenta que nada soy. Y me cansé de luchar y de guerrear en vano, de estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy humano, y tú no ves que lo hago porque te amo. Pero ya no tengo más nada que hacer aquí. Me voy. Oke guys, di dalam video kedua ini saya akan mempraktikkan bagaimana etika ketika kita batuk atau bersin. Dalam video yang terakhir ini saya ingin